dan stop lamp KLX. Jangan lupa subscribe Sugianto Via Jaya, like, komen, dan dukung terus channel ini ya Kak, agar kedepannya akan jauh lebih baik lagi. Terima kasih. Oke, lanjut. Kopi sih Mas? Pesen kopi sih. Sorry ass DJ. Targetnya 2 jam. Oke Mas Gen, baru selesai. Ini terpasang tubular Honda CB 150R dan juga terpasang LED D-maker 3 mata dan juga lampu CWL 3 mata. Nah, dan terpasang juga flasher touring dan stop lamp KLX. Nah, sekarang kita langsung coba untuk lampu sorotnya ya. Nah, ini kan lampu Orion yang ini. Kita pakai saklar yang ini buat lampu tembak atau CWL 3 mata. Nah, ini 3 mode, bisa kedip. Ini lampu yang 3 mata. Dan untuk lampu LED D-maker, nah ini nah seperti ini lampu D-maker buat harian. Nah, sorot putih. Oke, lanjut. Wah, klakson hela keong. Oke, klakson torot. Oke, wis lanjut. Iya, urut no D-maker pisan. Oke, terima kasih.